En iu momento mi falis in duon dormo. La mallumo de la ĉambro ŝajnis premi min, kaj miaj okuloj fermiĝis. Mia korpo doloris, kaj mia kolo estis fajra rondo. En mia gorĝo instaliĝis soifo kiel vitropeceto. Miaj lipoj sentigis kiel ĉifita papero. En mia kapo, frakasantaj tondroj. La ĉambro klariĝis kaj malklariĝis. Mia menso vagadis tra la teruraj sonoj, kiuj neniam ĉesis. Mi perdiĝis en nebulo, ne rimarkante ke io estis glitanta en la ĉambron, ĝis mi sentis akran baton sur mia dikfingro. Mi eliĝis de mia duonsveno, dum mia nuda piedo pulsadis en doloro. Mi kriis kaj provis moviĝi, sed miaj ligiloj estis streĉaj. La ĉambro falis reen en fokuson, kaj mi palpebrumis en agonio, dum mi sentis la sangon flui inter miaj fingroj. Mi malsupren rigardis por vidi la fonton de mia doloro, kaj mi sentis krion formiĝi en mia gorĝo. Rigardante suben, estis viro sen brakoj. Li rampantis laŭ la planko kiel vermo. Lia kalva kapo plena de cikatroj kaj malpuraĵo. Liaj kruroj estis forte kutenitaj per pikdrato, devigante lin grimpi trans la plankon por moviĝi. Liaj okuloj ne havis palpebrojn, kaj estis tute larĝaj, du blankaj globoj malsate gampantaj min. Liaj dentoj estis forigitaj kaj anstataŭigitaj per grandaj ŝraŭboj, kiuj elstaris el liaj gengivoj kiel difektita rokiformacio. Ĉirkaŭ lia kolo estis ĉena kolumo, kiun mi sekvis per miaj okuloj trans la planko ĝis la malfermita pordo. La fino de la kolzono estis tenata de alta nuda viro. Li estis senhara kaj malforta, kovrita de cikatroj similaj al sia dombesto. Malpura sako estis metita sur lia kapo, kaj mi ne povis vidi granda parton de lia vizaĝo, krom la ruĝan okulon, kiu elrigardis el la ununura truo de la sako. Li rigardis min kaj kaptis lian ŝvelintan penison. Lia inspirado pesa. Dum la senbraka viro moviĝis al mi denove, lia posedanto komencis sin masturbi. Mi kriegis, kiam la buŝo da ŝraŭboj denove mordis min, sed miaj kriegoj ŝajnis eĉ pli stimuli la nudan viron. Foriru de mi! Mi kriis, terurita. Mi provis piedbati la viron, farante mian eblon por eviti la akrajn metalojn. Mi batis la pinton de lia kapo per mia kalkano, kaj li kriis, kiam lia kapo trafis la plankon. Ĝemo de plezuro eskapis el la buŝo de la sakoviro, kaj mi turnis min, kiam nigra nebulo ŝprucis al la planko. Estis movado de ĉenoj, kaj mi denove turnis min por vidi ilin foriri. Mi rigardis kien la nuda viro ejakulis, kaj vidis lageton da mortintaj formikoj. Mi vomis sur mi mem, miksaĵon de galo kaj aliaj fluidoj. Mi volas foriri de ĉi tie! Mi volas foriri de ĉi tie! Mi kriis, la vomo kuranta laŭ mia metono. Mi aŭdis la du virojn foriri laŭ la koridoro. Sonoj de la ĉeno, akompanataj de sonoj de karno, trenata trans la betono. Mi kriis denove, sed mi sciis ke neniu helpos min. Mi kraĉis miksaĵon de mukso kaj galo sur la plankon, liberigante mia buŝon de la acideco. Perforte, mi provis trankviliĝi. Ne estis facile. Post iom da tempo, mi aŭdis alian homon alproksimiĝi. Mi estis en mizera kvieto. Mia menso estis malplena tolo de malhela malespero. Sed la bruo eltiris min el mia tranco. La muskoloj de miaj brakoj brulis pro tio ke ili estis tie longe ligitaj, kaj mi stimulis ilin malespere, penante prepari min laŭeble plej bone por la sekva hororo kiu venos tra tiu porto. La paŝoj alproksimiĝis, kaj tiam virino eniris la ĉambron. Ŝi haltis ĉe la pordo kaj rigardis min. Ŝi ne havis okulon. Estis nur caverna truo in ŝia kranio. Ŝia hararo estis senorda kaj sovaĝa.
mixaĵo de bruna. Ŝia haŭto estis pala kaj malpura, kaj ŝi estis vestita per ĉifonoj. Mi ne povis diri ŝian aĝon, sed estis matureco en la okulo restanta. Ĉu vi ankoraŭ pensas? Ŝi min demandis per ŝia voĉo fragila kaj malbenita. Kio? Ŝi faris paŝon al mi. Ĉu vi ankoraŭ decidas ĉu nutri la porkon aŭ ne? Mi singarde rigardis ŝin. Jes, kio estas vi? Kion vi volas? Iam mi estis en via pozicio, ŝi diris, provante decidi mian sorton. Mi apenaŭ povis kredi ke tio okazas post kiam ni mortas. Ne tiel mi lernis. Religio ne avertis min pri ĉi tiu loko. Mi provis liberigi min ankoraŭfoje, antaŭ ol demandi. Ĉu vi ankaŭ mortigis vin? Ĉu vi estas homo kiel mi? Ne estas unu el tiuj aberacioj? Ŝi ridis. Rompas mia koron scii ke vi ankoraŭ demandas. Ŝi tuŝis la truon kiu iam estis ŝia okulo. Sed mi komprenas vian sigrademon. Jes, mi ankaŭ estas memortiginto. Mi estas ĉi tie dum longa tempo. Sed tio estis mia elekto. Mi decidis ke mi preferas resti ĉi tie. Mi gestis al la pordo. Kio estas tie ekstere? Kio estas ĉi loko? Ŝi suspiris longe kaj apogis sin al la pordo. Mi apenaŭ povas priskribi ĉi tiu lokon. Estas nenio simila, nenio kiun vi iam spertis. Vi forlasas la koridoron kaj iras tien al... Ŝi forte glutis. Vi devas vidi por kompreni. Kiom malbona estas tio? Kial ĉi mutaciuloj vundas kaj mortigas unu la alian? Ŝi lasis la kapon ripozi kontraŭ la muro. Vi bezonas jarojn por plene kompreni. Jarojn kiujn vi ne havas. Nun vi devas fari decidon. Resti aŭ nutri la porkon. Ili diras ke infero estas pli malbona ol ĉi tie, sed ĝi ne povas esti tiom pli malbona. Monstroj kaj mortigintoj ĉirkaŭas la nigran bienon, mortigante, seksperfortante kaj brutaligante. Kaj tiam vi vekiĝas scivolante, kiom longe vi povas pluvivi antaŭ ol iu mortigas vin. Tio estas senfina ciklo. Do kial vi restis? Mi demandis. Kial vi ne nutris la porkon? Mi ne scias kion tio signifas, sed mi farus ion ajn por ŝanco reveni. Mi ne povas resti ĉi tie, mi simple ne povas. Ŝi ridetis malĝoje al mi. Kial mi elektis ĉi tion? Estas tre simple fakte. Mi estas malkuraĝulino. Mi estis malkuraĝa en vivo, kaj estas malkuraĝa en morto. Kiam venis la tempo, mi elektis resti ĉi tie. Mi ne sciis kio atendis mi ekstere. Ĝi resumiĝas al simpla elekto farita de mia propra timo. Kaj kio estas la porko? Kion ĝi faras al ni? Mi rapidemandis. Ŝi turnis sin por foriri. Mi kredas ke vi devos mei eltrovi tion. Sed estu avertita. Zorge pripensu antaŭ ol decidi. Kelkfoje, suferi pro via timo estas pli bone ol suferi por eterneco. Estu kuraĝa. Kaj kion mi faris? Mi kriis, balancante mia seĝon dum ŝi trairis la pordon. Ŝi haltis kaj rigardis la lastan fojon trans la ŝultron. Ŝia okulo fiksrigardis min, kaj ŝia voĉo estis nur flustro. Nutru la porkon. Kaj kun tio ŝi foriris. Mi restis sidanta silente denove. Mia menso turniĝis malespere, pensante miajn elektojn. Mi ankoraŭ ne povis plene kompreni la situacion en kiu mi estis. Tio estis tro multe por mi. La alia flanko de la vivo ne devus esti tia. Mi ne sciis kion mi atendis, sed certe ne estis ĉi tiu koŝmaro. Demandoj trabatis en mia menso kiel glaciaj ondoj kontraŭ kareno de sinkanta ŝipo. Kiel mi povus fari elekton, se mi eĉ ne sciis kion tio alportos al mi? Ĉi tiu loko, la nigra bieno, mi ne povus esti ĉi tie. Sed, kaj se mi irus al infero? Kio okazus se mi ne estus resendita? Mi estus sendita al fajro. Mia ekzistado estis kondamnita al eterna mizero. Sed tamen, ĉi tie estis homoj kiel mi, memmortigintoj. Ne estis nur monstroj kaj mutilitaj murdistoj.
Eble mi povas kunidi kun ili. El pensi plano porque ni kune escapu al ie pli bona. Serite tio estus pli bona ol infero. Ne, tiel mi ne pasigus la reston de mia eterneco. Mi rifuzas akcepti ĉi tion. Se estus espero, kiom mai malgranda, mi prenos ĝin. Mi ne volas scivoli kio povis esti. Mi ne volas esti turmentata de dubo. Mi nutros la porkon, kaj akceptus ion ai kiun sorto elektis por mi. Kiam mi pesis la mezurojn, tio estis mia sola opcio. Mi nutros la porkon. Hei, saluton! Denizo! Mi kriis, balancante mia seĝon. Mi jam decidis! Denizo! Mi aŭdis paŝojn iri laŭ la koridoro al mi. Denizo trairis la pordon, kun ĝena esprimo sur la vizaĝo. Mi faris mian elekton. Mi nutros la porkon. Ŝajnas ke vi multe pensis de kiam mi foriris. Denizo diris ironie. Mi lekas miajn sekajn lipojn. Vi faros la samon, se vi estus sur mia loko. Denizo venis malantaŭ mi. Iam mi estis en la sama pozicio kiel vi, kaj mi elektis alie. Miaj okuloj larĝiĝis, sed tuj poste Denizo kovris mian kapon per maldika tuko, blindigante min. Mi tiris multe da aero en miaj pulmoj, sed miaj inspiroj ŝajnis ne enhavi oksigenon. Mi sentis ke Denizo tranĉis miaj ligojn, kaj mia korpo malstreĉiĝis, kiam miaj malmolaj muskoloj estis liberigitaj. Mi turnis la ŝultrojn, kiam miaj manoj estis liberigitaj, kaj ĝemis pro la sento. Mi skrapis mian dorson, kaj poste streĉis miaj ostoj ignarantaj. Ne demetu la okulbendon kaj sekvu min, diris Denizo, tirante min supren. Miaj kruroj tremis dum mi metis pezon sur ilin, pro tiu longa cementita pozicio. Mi palpadis blinde antaŭ mi, kaj trovis la ŝultrojn de Denizo. Mi apogis miaj manojn sur ili, dum Denizo eliris nin el la ĉambro. Dum ni eniris la koridoron, mi povis aŭdis sonojn kiujn mi antaŭe ne aŭdis. La bruego de ĉenoj, longa sono de karno rompiĝanta, io vomanta. Ĉi tiuj sonoj daŭris eterne en miaj oreloj, pentrante la malumon de mia vizio per rimagaj scenoj de teruro. Mi premis la ŝultrojn de Denizo pli forte, mia koro tondranta. Mi aŭdis ion rampi malantaŭ ni, sed Denizo ŝajne ne rimarkis. Aŭ, se li rimarkis, li ne zorgis. La bruado de karno frapanta kontraŭ la muro sonis kiel centimetrojn malantaŭ mi. Subite, mi povis senti varman inspiron sur la dorso de mia kolo, kaj la klakadon de malseka lango kontraŭ gengivoj. Mia inspirado fariĝis eĉ pli peniga, dum timo sufokis min. Vi nutros la porkon, ĉu? Io flustris al mia orelo. Mi sentis ke io premis la malantaŭon de mia kapo, kaj mi provis ne pensi pri kio ĝi devus esti. Ĝi estis malseka kaj ŝmileca, kaj mi aŭdis la aferon subiridi. Ĝi estas malsata porketo. Certiĝu ke vi nutros ĝin nun. La afero flustris denove, ĝia voĉo basa kaj malsimila al ĉio kiun mi antaŭe aŭdis. Estis kvazaŭ serio da gruntoj kaj ĝemoj, kunmiksitajn por formi rompitajn vortojn. Por mia trankviliĝo, mi aŭdis la aferon reveni al kien ajn ĝi venis, kaj mi daŭre sekvis Denizon. Li daŭre estis silenta dum ni marĉis. Tiam mi povis senti ŝanĝojn en la aero. La densa varmego cedis lokon al pli malvarma, preskaŭ agrabla temperaturo. Sed daŭre malpliiĝis kaj baldaŭ mi estis forte tremanta kontraŭ la malvarmo. Mi povis vidi nenion, sed mi povis senti venteton sur mia vizaĝo, kvazaŭ ni estus ekstere. Sed mi ne aŭdis Denizon malfermi pordon. Sed nenio pri ĉi tiu loko estas normala. Estis kvazaŭ la realo malklariĝis kaj likviĝis en si mem, kiel filmo bobenoj kunfadiĝantaj. Dentoj klakante, mi estis kaptita de neatendinta varmego, kaj mi anhelis. Miaj piedoj stumblis kiam la tereno ŝanĝiĝis, kaj mi subite estis marŝanta sur kio ŝajnis varma fero. Miaj oreloj estis plenigitaj de la sono de ardantaj fornoj kaj kolizio de labormaŝinaro.
Mi ne povis vidi tion, sed mi sentis che estis vasta malfermita intendaĵo antaŭe. Mi flaris cidron kaj gustumis malpuraĵon sur mia lango, ŝvito jam formiĝanta laŭ mia spino. Subite, mi trafis Denizon, kiam li haltis. Mi faris kelkajn paŝojn malantaŭen kaj flustris pardonpetojn. Mi povis aŭdi movadon antaŭ ni, susuradon de ĉenoj kaj strangan klakan sonon sur la metala planko. Ankaŭ ion alian, ronkantan. Kaj tiam la ĉambro pleniĝis de surdiga sono de grandega porko muĝanta. Mi kovris miajn orelojn, mia kapo turnanta pro la ekstreme laŭta sono. Mi komprenis la dentojn, kiam la sono erris tra la metalo kaj velkis en serion da ronkoj kaj gruntoj. Ĝi sonis absolute grandega. Mi alportis alian, Denizo anoncis, eta noto de respekto en lia voĉo. Li volas nutri la porkon. Mi staris, atendante respondon. La ŝtofo sur miaj okuloj, lasantaj mi en mallumo. Mi rimarkis ke miaj genuoj tremas, kaj mi estas kovrita de ŝvito. Mi estis terurita. Se tion vi volas, Denizo diris, kaj mi sentis lian manon sur la mia. Ŝajne okazis silenta konversacio, kiun mi ne partoprenis. Denizo prenis mian pojnon kaj puŝis min antaŭen. Alproksimiĝu al la porko, li ordonis. Mia tuta korpo tremis. Ne povante vidi, mi levis miajn manojn penante orientiĝi. La varmego kaj cindro plenigante mian kapon per naŭzo. Mi sentis ke mi vomos, mia stomako ruliĝanta. Mi ne sciis kie mi estas, aŭ kia hororo estas antaŭ mi. Mi sentis min perdita kaj eta, freŝaj larmoj trempantaj la okulbendon. Bonvolu, mi petegis. Lasi min vidi kio okazas. Denizo estis subite malantaŭ mi, puŝante min antaŭen. Li gvidis miajn manojn al lio, dum ni unuvoĉe paŝis kune. Eĉ kun ŝtofo ĉirkaŭ mia kapo, mi povis vidi giganta amason da altega mallumo antaŭ mi. Ĝi estis nigra makulo sur jam allumigita kanvaso. Dum ni antaŭeniris, mi estis vipita de terura fetoro, kaj mi sufokiĝis, deturnante min. La teno de Denizo estreĉiĝis, kaj li devigis min daŭrigi. Mi povis senti ion ĝuste antaŭ mi, grandegan, vivantan amason de karno. La fetoro atingis absurdajn nivelojn de naŭza, kaj mi denove sufokiĝis. Tiam, varmega aero estis blovita sur mia vizaĝo, varmoblovo kiu venis en ripetaj mallongaj eksplodoj. Mi vomis sur mian ŝtofo. Mi sufokiĝis dum la galo ŝprucis ĉie, momente detranĉante mia oksigenon. Denizo frapis mia manon, kiu volis depreni la okulbendon. Kaj mi bezonis kelkaj sekundojn por spiri denove. Mi estis senkaŝe ploranta nun, timo kaj agonio kolapsante mian volforton. La malseka ŝtofo malbonodoris, dum mi suĉis pezajn inspirojn. Mia propra stomaka acido kovris mian haŭton, kaj mi petegis ke ĉio finu. Kaj tiam io okinaris tuj antaŭ mi. Mi sentis mia vezikon cedi. Mi estis staranta antaŭ la porko. Saluton, mi estas Erikson. Hej, ne forgesu. Ŝatu la filmeton kaj certiĝu ke vi estas abonanto de la kanalo kun la sonorilo aktivigita. La rakonto ne finiĝis, vi rimarkis. Se vi aktivigas la sonorilon, vi tuj scios kiam la daŭrigo estos alŝutita en la kanalo, kaj vi vidos la finan parton de la rakonto. Post aŭskulti ĉion ĉi, vi ne ĉesos scii kio okazas poste, ĉu ne? Ek, tio estas rapida. Jen ĉio, ĝis poste.